Usuario di 24ora.com, nos ta bibo for di Plaza Las Americas, caminda awe tin un acto simbolico, caminda anda nos tin nos prome minister conhuntamente cu minister di Turismo y minister di Infrastructura, asina aki tambe haci un acto simbolico den riba e plaza, un di e prome plazanan di Aruba by the way. Laga nos pasa un rato pa nos acto protocolario. Amigo, con bay? Con bay, minister? Sí, nos a caba hunto cu un delegacion completo di gobierno, di ATA, DOW y tur esnan tambe cu ta cerca akinanan, entre otro Cas Cultura, a planta un mata simbolico den e parke bunita aki cu ta bay tin ne momento aki 165 mata adicional, pero cu tempo nos lo pensa un par di centenares di mata lo wordo planta akinan como parti di e trabou di embeyecimento di nos isla, como parti tambe di e programa di reforestacion. Pa gobierno, pa ATA, pa Aruba henter e ta importante cu nos isla ta conoce un cambio grandi pa locual ta trata e embeyecimento, embeyecimento den bario, embeyecimento den centro di ciudad y na e mesun momento tambe conecta e embeyecimento cu e proyecto di reforestacion pa asina nos tin dos meta pareu cu nos ta cumpli cu nele. Y awe hunto cu colega Wendrick Cecilia, Minister di Turismo, hunto cu Minister di Infrastructura, hunto cu directora di ATA, Ronella Cruz, nos a haci e acto simbolico aki y nos ta sumamente contento cu colaboracion di tur e stakeholdersnan presente. Tambe ta DOW akinanan hunto cu Fantastic Garden, Casa Cultura, y hunto nos a celebra e momento importante aki bou di e solo cu ta inspira nos, cu ta duna nos e energia pa e trabou cu nos tin cu haci pa e pais y e pueblo. Ben hopi contento, esaki ta un otro paso mas den un Aruba mas bunita, bunita pa nos comunidad y bunita pa esnan cu ta bishita nos. E plaza, pa ki tempo mas o menos nos lo por mira e cla caba? Wel, nos ta den e fase awor di e plantacion. E ta un parti basta importante pasobra cu locual hendenan ta bay mira central den e plaza aki ta e plantacion, pero tambe nos tin cuatro pa cinco monumento cultural cu nos ta bay pone aki cu nos artistanan local ta bay traha. E ta bay tuma un tiki tempo pa tur e artenan cultural y obranan aki por bin cla, pero tur ta bay forma parti di e parke aki y esey ta haci cu e ta bay ta un parke cu no ta bay tin un dia special cu ta bisa awo e ta cla. E ta bay sigui crece, e ta bay crece na mata, e ta bay crece na monumentonan y e ta bay ta un plaza, un rotonde cu ta bira e cara di Aruba na e momentonan cu turistanan ta yega nos isla, pero tambe den e trafico hopi ubica aki nan den centro di ciudad ta bay yuda tambe cu un punto central di nos pais ta ilustra e embeyecimento cu gobierno a pone como prioridad. Danki, minister. Bon, nos tin minister di Infra tambe y minister di Turismo tambe presente. Conta nos un tiki over di e plantacion cu tin tumando lugar awe y over e acto simbolico cu ta tumando lugar. No, felis tardi. Pa nos ta mas cu un placer di por ta presente hunto cu Prome Minister di Pais Aruba, Mike Eman, tambe Minister di Infrastructura, Rene Herdé, pero tambe CEO di ATA, Sra. Ronella Cruz, pa nos por haci un momento hopi special posibel. Awe nos a planta simbolicamente un mata, pero esaki ta mas cu planta un mata. E tin un mensahe, e tin un storia, e tin un aspecto hopi bunita cune. Awe locual cu a wordo planta ta locual cu ta un mata nativo di Aruba. Esaki ta e raspa cora. Esaki ta atraé blenchi ariba un plaza ku lo wòrdu yamá Plaza Kultura. Esaki ta den kuadro di elevá bo produkto, esaki ta un eksperiensia, esaki ta lokual ku turistanan, nos bishitantenan ta enkontrá na momentu ku nan ta pasa i trafiká e kareteranan di nos pais. Esaki ta bai wòrdu elevá, e produkto ta bai wòrdu elevá, pero mas importante tambe. E vision di reforestacion di gobierno di Aruba ta algo sumamente importante. Si bo mira, mi tabata algun siman pasa na Nacionnan Uni, bo ta mira cu parti di accion pa combati cambio climatico, aumento di temperatura, ta e aspecto di reforestacion di bo pais, di bo isla. Y nos ta sinti tambe cu esaki ta algo cu nos comunidad tin derecho riba dje, pasobra nos a sacrifica hopi di nos cual cu ta nos naturalesa pa desaroyo economico y parti integral di nos vision como gobierno ta pa bay duna bek na conserva naturalesa pero tambe planta y percura pa e plan aki di reforestacion ta uno exitoso unda cu nos ta duna balor tambe na locual cu ta nos locual cu ta di nos, nos flora y fauna local ta bay wordo resalta den maneho di gobierno. Bo por mira awe plantanan nativo cu ta wordo planta den areanan urbano, esaki ta un vision sumamente bunita pa comunidad di Aruba, ta yena nos cu orguyo, pero tambe pa nos turismo, pa nos localnan por aprecia un producto diferente, un producto distinto, un colaboracion entre diferente partnersnan y pa nos parti di maneho di turismo, locual cu semper ta ta importante, locual cu nos ta enfoca riba dje tambe. E parti di turismo regenerativo y e parti di reforestacion ta cuadra den e liñanan aki cu nos kier bay implementa. Y di nos banda nos ta pa sostene esaki, pa sostene tambe e plan di reforestacion di Aruba. Ta necesario un biaha mas, esaki tin multiple funcionnan, uno pa bo combati cambio climatico, dos tambe pa bo haci bo isla mas harmonioso, mas agradabel, mas berde, mas prospero. Y mi ta kere cu esaki ta algo bunita pa nos comunidad. Bo ta mira proyektonan di reforestashon den barionan, den áreanan urbano, den lokashonnan hopi spesífiko unda ku turistanan ta trafiká. Esaki ta generá interes den nan tambe. Nan kier sa mas di lokual ku nos nos flora i fauna nativo, nan por siña di nos naturalesa, di lokual ku nos ta apresiá. I esaki tambe ta e mensahe ku nos kier laga atras, ku nos komo pais a enfoká ariba konservá naturalesa, ariba garantisá ku esaki ta haña su Atencion debido den maneho di gobierno y nos ta sumamente contento pa cu e producto aki cu ta bay wordo eleva cu tin un balor sentimental tambe pa nos comunidad y pero mas importante conecta cu e vision mas grandi di gobierno di reforesta nos isla y nos ta sumamente contento di por ta awe presente a planta simbolicamente 176 mata esaki ta algo hopi bunita esaki ta agrega tambe na calidad di bida di nos hendenan y tambe na e apariencia estetico di nos pais y manera nos a indica nos a bin pa enfoca pa inverti den e producto di y inverti den nos hendenan y awe ta un ehempel mas di un gobierno di gabinete avp Futuro invirtiendo bek den mehora estetica di e producto Aruba y esaki ta algo sumamente bunita y nos ta sumamente honra cu nos por ta awe presente pa duna nos contribucion na esaki. Danki minister. Danki. Bon asina aki nos tin minister Señor Hartey. Nos por haci elige. Si. Ora bo cabi papia despues di men pres cu cu Wendrick bo no di bisa nada mas. Nan a papia fey curason y mente mi tin nada mas di añadi. Nos. Nos a wak ke shop si. Mi no wak ke shop si si pasobra bo tin hopi trabou. Awor ki mi ta kore bai bai atende otro Papi mane sali kunukero. Mi a pidi e pechi pasobra pero no mi tin ku kore bai pasobra mi tin un reunion ariba un otro prioridat traha kas pa pueblo ke mi ta kore bai pero invita mi mañana nos ta papia di tur kos te boso den foke merdia. Yama mi un or no no. Un or bo ta bai sera. No, no, dos or sera. Dos or bo sera. Aki mi ta e ultimo ora. No, no, bo ta e ora meimei, cayente. Wel, tremendo. Nos ta haci, mañana nos ta sigui. Danki. Tur cos bon. Bon, señor, nos tin CEO tambe di ata presente. Cuando nos un tiki di acto awe. Bon, esaki ta un di e proyectonan cu nos ta sumamente orguyoso di por contribui na dje. Manera cu nos haci cu hopi otro proyecto y cual nos ta aplaudi tambe. Y pa nos e ta importante e maneho di e di e isla. Claro, turismo, pa cu turismo ta importante pa promove internacionalmente, pero mirando e evolucion di turismo y unda kico tin mas mester di dje awor aki, ta netamente locual nos ta celebra awe. Simbolicamente, basicamente e atencion na producto turistico Aruba. E atencion na e producto mester ta un combinacion di e producto fisico, pues tur locual nos ta mira awe, pero tambe producto humano, pues nos hendenan cu ta e curason di nos turismo. Pues Tur dos aspekto ta importante pa ata i ta p'esei ata ta pone hopi mas atenshon na tipo di proyektonan asina aki. I e ta un orguyo di por mira kon fondonan di turismo ta bai bèk den kosnan ku ta bon pa nos komunidat pero tambe pa nos bishitantenan. Esei ta parti di e filosofia ku ta haya hopi atenshon di ata i a bin ta haya mas atenshon tambe i lo sigui ta e filosofia ku ta ku nos lo sigui. I p'esei nos mester traha di serka ku gobièrnu. Pasobra hopi di kosnan aki ta e outoridatnan konserní ta esunnan ku ta ehekutá tipo di kos asina aki. Pues nos mester di e vishon, di e sosten i nos ta sigui ta e sosio pa por yuda karga realisashon di proyektonan asina aki. Masha danki. Danki. Bon, bon, asina aki nos tin direktor tambe di DOW. Si. Ok, konta nos un tiki over di e proyekto aki. Ya kaba nos mirando ku ta basta avansá, pero pa ki tempu nos por bisa e ta kla kaba? Sí, bon, ma e fase ku nos ta den awor aki nan, esei e target ku nos tin pa e fin di aña aki, nos por tin e matanan ku ta plantá kaba i e siguiente ku mester sigui su tras di biaha ta e parti di e lus, di e sierverlichting. Esei tambe nos ta bezig kuné i manera bisa e bedoeling ta pa fin di aña nos tin e fase aki kla. E nomber mes ta Rotonde Plaza di Cultura, manera cu Mempress a indica. E bedoeling ta pa e next fase despues cu e ora cu nos ta den e area di Cas di Cultura, esaki ta Rotonde Plaza di Cultura, e ora cu nos ta bay bin cu e cinco elementonan di cultura unda cu nos tin e fundeshinan cu e ora cu despues nos por bay identifica eseinan cu e ora por bin e kunstwerknan cu ta e next fase. E ora por bisa tin e parti di carnaval, parti di. Músika, parti di idioma, anto tur por wòrdu ekspresá den un kunstwerk i ora asina kada un por haya un lokasie den e kuadrant di e e di e rotonde i asina e por duna kontenido total. Manera bisa e fase awor akinan ku nos ta bezig di mata i lus i e infrastruktura ku por wak ku ta kasi kla, esei nos kier pa e target pa fin di aña aki e ta kla. I ora e next ta e kunstwerknan ku ta bai un tiki den un fase mas orgániko manera ku mi empresa a indiká. Mas o menos kuantu tempu boso tin ta trahando riba e Plaza Kultura? Den esei mester bisa nos tin mas un par di aña kaba. Mester bisa ku e tabata un proyekto ku un pilot project di DOE mes nos a kuminsá. Ora nos a kuminsá nèt despues di covid ku nos a kuminsá brainstorm i pa esei bo bisa nos no sa e fondonan ta limitá nos a kuminsá traha tiki tiki riba dje. I basikamente e transkurso di aña te kabo awor ku nos ta na e momento akinan i na kaminda tambe. Ora nos a acerca ata, e tabata mas cu willing pa yuda nos tambe pa yega e parti di, como ta bisa, e parti financiacion di e mata y di luz cu tambe nan a aporta den esey. Masha danki. Bon, y asina aki tambe nos a raporta di parti boso amigo servidor Eduard Del Orbe, tras di camara nos amigo Diego Lugo. Nos ta e prome den noticia.